4. 프로젝트, 하라. 4. Project, do it. 베드로전서 4장 10절. 1 Peter chapter 4 verse 10. 산기. 요한계시록 4장 3절. 히브리서 10장 20절. Living Way. Revelation chapter 4 verse 3. Hebrews chapter 10 verse 20. 목차 인덱스. 한국어, 영어, 중국어, 독일어, 일본어, 헬라어, 그리스어, 라틴어, 히브리어, 러시아어, 스페인어, 프랑스어, 필리핀어, 타갈로그어, 태국어, 핀란드어, 네덜란드어, 덴마크어, 인도네시아, 포르투갈어, 튀르키예어, 베트남어, 리투아니아어, 알바니아어, 헝가리어, 힌디어, 아이슬란드어, 말라가시어, 페르시아어, 이란어, 버마어, 미얀마어, 루간다어. Korean, English, Chinese, German, Japanese, Greek, Latin, Hebrew, Russian, Spanish, French, Filipino/Tagalog, Thai, Finnish, Dutch, Danish, Indonesian, Portuguese, Turkish, Vietnamese, Lithuanian, Albanian, Hungarian, Hindi, Icelandic, Malagasy, Persian, Iranian, Burmese, Myanmar, Luganda. 베드로전서 4장 10절. 각자 은사를 받은 대로 하나님의 여러 가지 은혜를 맡은 선한 청지기 같이 서로 섬겨라. 각 사람이 선물을 받은 대로 하나님의 여러 가지 은혜를 맡은 선한 청지기로서 서로 그 선물을 써서 섬기라. 각각 은사를 받은 대로 하나님의 각양 은혜를 맡은 선한 청지기 같이 서로 봉사하라. 각각 은사를 받은 대로 하나님의 각양 은혜를 맡은 선한 청직, 이같이 서로 봉사하라. 각각 은사를 받은 대로 하나님의 여러 가지 은혜를 맡은 선한 청지기 같이 서로 봉사하라. 1 Peter chapter 4 verse 10. As every man hath received the gift, even so, minister the same one to another, as good stewards of the manifold grace of God. As each has received a gift, use it to serve one another, as good stewards of God's varied grace. Each according as he has received a gift, ministering it to one another, as good stewards of the various grace of God. According as each hath received a gift, ministering it among yourselves, as good stewards of the manifold grace of God. 彼得前书4点10分。个人要照所得的恩赐彼此服侍，做神百般恩赐的好管家。个人要照所得的恩赐彼此服侍，做神百般恩赐的好管家。个人要照所得的恩赐彼此服侍，做神百般恩赐的好管家。个人要照所得的恩赐彼此服侍，做神百般恩赐的好管家。个人应依照自己所领受的神恩，彼此服侍，善做天主各种恩宠的管理员。1. Petrus 4:10. Und dienet einander, ein jeglicher mit der Gabe, die er empfangen hat, als die guten Haushalter der mancherlei Gnade Gottes. ペテロ第1四時10分。それぞれが賜物を受けているのですから、神の様々な恵みの良い管理者として、その賜物を用いて、互いに仕え合いなさい。あなた方はそれぞれ、賜物を授かっているのですから、神の様々な恵みの良い管理者として、その賜物を生かして互いに仕えなさい。1 Πέτρου 4:10. Έκαστος καθώς ελάβεν χαρισμάι σε αυτούς αυτοδιακονούντες ως καλή οικονομή ποικιλής χαρίτος Θεού. 1 Peter 4:10. Unus quisque sicut accepit gratiam in alterutrum illam administrans sicut boni dispensatores multiformis gratiae Dei. פטרוס א' ד' 10. איש איש כמתן החסד, אשר קיבל תעזרו איש לרעהו כסוכנים ממונים על חסדי אלוהים הרבים. איש איש כמתן החסד, אשר קבל תעזרו איש לרעהו כגזברים ממנים על חסדי אלוהים הרבים. 1 Петра 4:10. Служите друг другу, каждый тем даром, какой получил, как добрые домостроители многоразличной благодати Божией. 1 Pedro 4:10 de la madrugada. Cada uno según el don que ha recibido, ministrelo a los otros, como buenos administradores de la multiforme gracia de Dios.
1 Pierre 4h10. Comme de bons dispensateurs des diverses grâces de Dieu, que chacun de vous mette au service des autres le don qu'il a reçu. Suivant que chacun de vous a reçu quelques dons de grâce, employez-le les uns pour les autres, comme bons dispensateurs de la grâce variée de Dieu. Unang Pedro Kapitulo 4 versikulo 10. Na ayon sa kaloob na tinanggap ng bawat isa, ay ipaglingkod sa inyo rin, na gaya ng mabubuting katiwala ng masaganang biyaya ng Diyos. Bilang mabubuting katiwala ng iba't ibang kaloob ng Diyos, gamitin ninyo sa kapakinabangan ng lahat ang katangiang tinanggap ng bawat isa. 1 Petro 4:10 ตามซึ่งทุกคนได้รับของประทานแล้ว ก็ให้เจือจานของประทานนั้น แก่กันและกันเหมือนอย่างเจ้าหน้าที่อันดีสำหรับพระคุณต่างๆของพระเจ้า 1. Pietari 4:10. Palvelkaa kukin toistanne sillä armolahjalla, jonka olette saaneet, Jumalan moninaisen armon hyvinä haltijoina. Palvelkaa toisianne kukin sillä armolahjalla, minkä on saanut, Jumalan moninaisen armon hyvinä huoneenhaltijoina. 1 Petrus 4:10. Een iegelijk, gelijk hij gave ontvangen heeft, alzo bediene hij dezelfde aan de anderen, als goede uitdelers der menigerlei genade Gods. 1 Peter 4:10. Eftersom enhver har fået nådegave, skulle I tjene hverandre dermed som gode husholdere over Guds mangfoldige nåde. 1 Petrus pukul 4:10. Layanilah seorang akan yang lain, sesuai dengan karunia yang telah diperoleh tiap-tiap orang sebagai pengurus yang baik dari kasih karunia Allah. 1 Pedro 4:10 da manhã. Servindo uns aos outros conforme o dom que cada recebeu, como bons dispenseiros da multiforme graça de Deus. 1 Petrus 4:10. Her biriniz hangi ruhsal armağanı aldıysanız, bunu Tanrı'nın çok yönlü lütfunun iyi kahyaları olarak birbirinize hizmet etmekte kullanın. 1 Phi-rơ 4:10. Mỗi người trong anh em hãy lấy ơn mình đã được mà giúp lẫn nhau, khác nào người quản lý trung tín giữ các thứ ơn của Đức Chúa Trời. 1 Petro 4:10. Tarnaukite vieni kitiems kaip geri visokeriopos Dievo malonės tvarkytojai, sulig kiekvieno gautąją dovaną. 1 Pietri 4:10. Gjithsecili le ta vërë në shërbim të tjetrit dhuntin që ka marrë, si kujdestar të mirë të hirit të shumëfarshëm të Perëndisë. 1 Péter 4:10. Kiki, amint kegyelmi ajándékot kapott, úgy sáfárkodjatok azzal egymásnak, mint Isten sokféle kegyelmének jó sáfárai. 1 पत्रस 4:10. जिसको जो वरदान मिला है, वह उसे परमेश्वर के नाना प्रकार के अनुग्रह के भले भंडारियों की नाई एक दूसरे की सेवा में लगाए. 1 Pétursbrev 10:4. Þjónið hver öðrum með þeirri náðargáfu, sem yður hefur verið gefin, sem góðir ráðsmenn margvíslegar náðar Guðs. 1 Peter 4:10. و هر یک به حساب نعمتی که یافته باشد یکدیگر را در آن خدمت نماید مثل وکلا امین فیض گوناگون خدا. Tipi tayo linay tasemani.
သင်တို့သည်ဆုကျေးဇူးတော်ကိုအတီးတီးခံရကြသည်နှင့်အညီဖျားသခင်၏အထူးထူးအပြားပြားသောကျေးဇူးတော်ဘဏ္ဍာဆိုးကောင်းကဲ့သို့အချင်းချင်းဝေငှပေးကမ်းကြလော့ 1 Pítero 4:10. Jeden každý, jakž vzal od Boha dar, tak ve spolek tím sobě přisluhujte, jako dobří šafáři rozličné milosti Boží.